Assalamu alaikum. Tamim ad-Dari, ibá eggúa sahábi, age sahábi ibá Nasára dinor modé accíl. Faj'atan sahábi ibá Modina Córifot aiyóre Rosúl sallallahu alaihi wasallamoré tuaiyóre dóri, Rosúl sallallahu alaihi wasallamoré eggúa kissá hoiyé, yá baade manúic ibáye Rosúl sallallahu alaihi wasallamor uore iman loi ainné. Tamim ad-Dari ibár kissá ki? Toh Rosúl sallallahu alaihi wasallame sáhaba ókkolore ibár kissá boyan gorér. Marra minal marrat, Tamim ad-Dari sahábi ibá loiyóre aró 29 shakhs, beggúne 30 shakhs. Itará safina loiyóre baharot zaiyé. Zaite zaite acanak baharor modé endilla eggúa tuanor dilla ói zaiyé goi de, mouje itarare yamin yasar, yamin yasar maitte maitte ilen cahar kamil itarare baharor modé háñza felaiyé. Itará baharor mazé kessú no sinér ar. Hoikkáttú aiccé, hoikká zaibo, kessú hoi no fare. Mouje itarare cahar kamil yamin yasar marat táikke, ilen itará aste aste háñza felaiyé. Yá baade zaite zaite endilla ekkán jazirat foóñiccé goi, gair maruf. Toi jazira yíanor modé itará safina gán tíya goríyore laimmé. Toi itará zehón laimmé jazira yíanor modé, étunor modé rait ói zaiyé goi, añdár ói zaiyé goi, almuhim. Toi itará lamiyóre jazira yíanor modé manúic beggún góille goi. Toi jazira yíanor modé zehón góille, saádde éçe jazirar bútore uggúa endilla januar, íba januar néki itará húde hoi no fare. Kiyólla, íbar suk hoçé, íbar gaa hoçé, kessú ót no fán óiye goi, íbattú endilla kec asé de yían no. Minjit bicí kec, ar januar bicí boro januar. Toi itará januar uggúa dekíyore taajjub ói zaiyé goi. Toi itará aste aste zode januar íbar dháke dháke foóñser. Zehón januar íbar dháke dháke foóñiccé, acanak januar íbaye mati uiththé. Mati uiththé mottor itará taajjub ói zaiyé goi. Aró januar íbaye ki hoiyé, itarar bútottu ezzonor nam dóriyore hoódde, "E folana, tor fúañti manúic asé de íllore, uçó bútore gól goi, éçe bútore ekkán endilla zaga asé, éçe bútore uggúa manúic asé, manúic íbaye tuáñrar hóborolla bicí cóukor sáte intizar gorér." Toi itará ót faiyé de ki, íba cótan, au íba ki hoi no fare. En hoiyóre íbattú fusár loiyé, "Tui honna?" Januar íbaye hoódde, "Añí hoódde Jassasa." Toi itará ar kessú hotá no hoói íbar loiyóre, bútore manúic uggúa asé hoiyé de, ítarattú ekkána goríyore maincór nam fúniyore gom laiggé. Walakin nafsal wakt taajjub ói zaiyé goi de ki, januar íbaye añáráre keéngorí sine, éçe añárar bútore ezzonor nam keéngorí dóijje. Almuhim, itará taajjub gorí goríyore bútore góille goi. Bútore ekkán endilla zaga asé de, zei mabador dilla, ér bútore manúic íba. Itará zehón zaga yíanot góille, saádde ére aró taajjub. Manúic uggúa etto onna, ar dhilla jisim, bicí boro manúic. Aró ki, manúic íbar át, théng, gola beggún luwá loiyóre baindá. Itará manúic íba dekíyore taajjub ói zaiyé goi, ettór ké manúic. Ar manúic íbare hone banaiyé zilla goríyore luwá loiyóre baindá. Toi manúic gíye hoódde, "Tuáñra de añár hóbor faiyó. Tuáñrare hodún sual goríyum, sual gínor juab diyó añáre." En hoiyóre manúic gíye ítarattú yehón sual gorér, "Tuáñra hon decór?" Itará hoódde, "Añára Arabor." Toi dusára sual gorédde ki, endilla ekkán zaga, Nakhil Baisan, ére hodún gas gusala asé, zaga yíanor hóbor ki? Toi manúic gíne hoódde, "Zaga yíanor hondilla hóbor tuwódde?" Toi manúic gíye hoódde, "Hál zaga yíanor modé gula gala dórer né?" Manúic gíne hoódde, "Naam, gula gala dórer." Toi manúic gíye hoódde, "An karib, zaga yíanor modé gula gala no dóribo ar." Dusára sual gorédde ki, endilla ekkán zaga Buhaira Tabariya buli hoó, yíanor modé bicí faní asé. Toi zaga yíanor sual gorér ítarare. Manúic gíne hoódde, "Zaga yíanor hondilla sual goródde?" Manúic gíye hoódde, "Hál zaga yíanor modé faní asé né?" Manúic gíne hoódde, "Naam, faní asé." Toi manúic gíye hoódde, "An karib, zaga yíanor modé hoóde faní fúa zaibo goi." Toi tisára sual gorédde ki, endilla uggúa bir ekkán zagar modé, ar zaga yíanor modé hodún gas gusala asé, zaga yíanor hóbor ki? Manúic gíne fusár lodde, "Zaga yíanor hondilla hóbor tuwódde?" Manúic gíye hoódde, "Hál bir íbar modé faní asé né? Ar zaga yíanor gula gala dórer né?" Manúic gíne hoódde, "Naam, bir íbar modé faní asé, Ar zaga yíanor modé Uhud gula gala dórer. Manúic giyé hoódde, "Ankarib bir íbar modé faní fura zabogói, zaga yíanor modé gula gala nodóribou." Itará taajjub ói zaigói, itará hoódde, "Ín hondilla hondilla sual gorér íte?" Toi baden ahéri sual gorédde ki, endilla eggúa nobi fori nozane ar liki nozane, endilla eggúa nobi bair óiye né hono? Itará taajjub ói zaigói, itará hoódde, "Naam, bair óiye." Toi manúic giyé fusár lodde, "Hal Arob ókkole íbar loi larái goijjé né?" Itará hoódde, "Naam, larái goijjé, ar íba Mokkattú Modina Córifor modé hijrot óiye." Thaim íbar modé manúic ín musolman noó, Nasrani. Toi manúic giyé hoódde, tarálla bála óito nobi íbar tabe goittó bóliyoré. Toi manúic íne fusár lodde bála manúic íbattú, "Tui honna?" Manúic giyé hoódde, "Añí hoódde Dajjal. Ankarib hoódde añí neiliyum, 40 dinor bútore fura zominor modé gúriyum añí. Ílla diyán zagat gúli nofariyum, Mokka de Modina." Toi baden itaráre hoódde, "Zogói." Itará yíanttú uçí dairek safina loiyóre wafes azaigói. Ére bútottu Tamim ad-Dari Modina Córifot aigiyói. Rosul sallallahu alaihi wasallamor átor modé iman loi ainné. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame zehón sáhaba ókkolore kissá íba buzár, étunor modé Rosul sallallahu alaihi wasallamor átor modé ekkán laçí accíl, aw gas accíl. Yían loiyóre mariyóre hoódde, "Hadihi Taiba." Yían hoódde Taiba. Yían hoódde Taiba. Eçé hoódde Dajjal gúli nofaribóu. Toi Tamim ad-Darir kissá durot fura giyói. Buzí faijjó bóliyoré acá gorír. Dumtum fi riayatillah.